Oke sahabat, kita mancing lagi. Mancingnya masih di sekitar Waduk Saguling. Kali ini kita mancing lagi di spotnya Bah Oman, Gang Nangka Maduhur sahabat. Karena di sini katanya lagi pada naik ikannya, apalagi badutnya lagi pada naik sahabat. Ada tuh nyesok beli itu. Hah? Ah ya itu bawa bagi ayam itu. Atau saya? Oh nyekeun ya. Mas bahe. Tayo kakang vlog ko na.
lumpur. Udah lumpur. Wah, kok mata kadinya tarik coba bagus. Harinya tan bio tan bodoh-bodoh. Dong. Siap, Lamit. Wah, ikannya banyak. Badut, bos. Badut, ya, badut. Lagi udah menangkap. Oke, wah. Berian dong, Bang. Untung dong. Baik. Badut, bos. Anak tuh ini kucingkan ya anak, kucingkan ya anak. Tanah pun ya. Tong lisiak sekali ini di kanan kesimpan dari anak, simpan dari anak. So, kanan tuh mentang itu. Ya, alhamdulillah. Selamatkan. Selamatkan. Badut lagi guys nih. Badut maduhur. Badut 6. Wih, nila merah guys. Tuh, nila merah. Alhamdulillah. Ya. Ini jodangnya.
Wah, memang gitu tumpeng jejer. Ayo itu tuh tumpeng jejer itu. Iya kan. Tuh. Itu, nah itu. Iya, wah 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 ini ganggu. Lagi guys, bukan hantu. Kumaha Allah itu ki. Ngeri wes. Asli nggak jamin ya mah. Wah ini sih kayak. Kehet ya. Ngeri guys. Guys ah. Si baung guys. Ada tahu ini belum. Aku sapu. Tuh. Wah, ngeri kieu.